Mir haten am LCGB hate mer bis elo nach keng, kee Gremium, wou mer als Privatschoulen direkt en Ënnerzuch hätten. Deen hu mer jo elo den Owend, andeems mer eise Fachverband gewënnt hunn, hu mer deen an d'Weeër geleet. Dofir, ech mengen, wa mer elo Doleanzen hunn, mir mussen natierlech och an de Schoulen nach ëmmer schaffen, dass mer méi Memberen nach kréien. Mä am FTPM hunn do vläicht manner Schwieregkeeten. Eis Beleegschaft ass praktesch zu 100 Prozent am LCGB. Ech géif mengen anere Kolleegen och nach mat op de Wee ginn. Kuckt, dass der weisen Hotel kommt. Mee wéi gesot, ech sinn och frou, dass mer esou vill Leit an de Comité kritt hunn. Am Ufank war dat e bësse méi, huet dat net grad esou roseg ausgesinn, mee zum Schluss si mer jo awer zu enger gudder Equipe. An ech mengen, mir wäerten och alles dofir maachen, fir dass mer no bausse representativ eis kënnen duerstellen. An wéi gesot, d'Zukunft seet eis méi, wéi et weidergeet. Ech ass et d'Aarbechtskonferenz vun der neie Fachverband Privatschoulen den 8 Juni hält fest, datt d'Federatioun eng Politik verfollegt am Intérêt vun alle Salariéen aus de Privatschoulen am Grand-Duché an datt all d'Revendicatioune vun dem Fachverband Ëmmer anere Revendicatiounen, d'Educatioun vun de Schüler am Raum vum zentrale Punkt am Centre d'intérêt vun der Gewerkschaft a vun der Federatioun steet, ouni awer, ech mengen dat ass am wichtegsten, d'Besoine vun de Salariéen ze negligéieren. Mir fuerderen e méi en transparente Calcul vum Coût moyen par élève, well mer nach ëmmer d'Impressioun hunn, dass deen net esou immens transparent ass, wat besonnesch wichteg ass fir de Kofinanzement vun eise Privatschoulen. Mir fuerderen och méi Transparenz am Dossier, wat u sech d'Schoulreform am Secondaire technique a Secondaire betrëfft, a eng verbessert Kommunikatioun vis-à-vis vun den Enseignanten. Mir fuerderen, dass d'Vertrieder vun de Privatschoulen integréiert ginn an de Collège des directeurs. Eng besser Kommunikatioun tëschent de Privatschoulen an dem Ministère, dass dass d'Präsenz vun den Enseignanten während de Stufexamen net nëmmen en tant que Observateur méiglech ass, mee dass se och däerfe verbesseren. Alleguerten d'Enseignanten, ganz egal ob se am Public schaffen oder an de Privatschoulen, hunn déi selwecht Aufgab, an zwar d'Wëssensvermëttlung un d'Schüler am Kader vun enger Allgemengbildung beziehungsweise vu spezifesche Formatiounen. Fir hire Beruff auszeüben, hu se gewësse pedagogesch Kompetenzen, déi se souwuel duerch d'Experienz kritt hunn, awer och duerch hir Ausbildung an hir spezifesch Ausbildung. D'Membere vun der neier Federatioun ATG Privatschoulen, mir wëllen hëllefen, zesumme mat hire Kolleegen aus dem Public an zesummen och mam Educatiounsministère, Léisungspisten ze fannen, fir op déi Problemer ze reagéieren, mat deenen de lëtzebuergesche Schoulsystem an der Zukunft wäert konfrontéiert ginn. Wësst Der haut méi wéi jee, datt d'Bildung als wesentlech Zukunftsaufgab vun eiser Gesellschaft ze verstoen ass, bei där all Bildungsträger, an ech betounen, all Bildungsträger, anzebanne sinn, déi staatlech, déi kommunal wéi och déi privat. Déi privat Institutioune stellen hei d'Pluralitéit an de gesonden Emploi bei der Formatioun an Educatioun sécher. Si ënnerstëtzen d'Recht vun de Schüler an Elteren op eng fräi Schoulwiel, schafe Géigemodeller souwéi innovativ Léierkonzepter. Si kënne schnell a flexibel op nei Formatiounsbesoine reagéieren a wéinsten och, a Gott sei Dank, quantitativ besser an eisem Bildungsangebot. D'Privatschoulen droen dozou bäi, d'Qualitéit vun eiser Educatiounsoffer ze gewährleeschten. An der Educatioun an der Formatioun muss sech de Mënsch mat sengem mat sengem individuelle Recht op liewenslaangt Léieren am Mëttelpunkt stoen. Hei leeschten d'Privatschoulen e wesentleche Bäitrag, déi gesellschaftlech Rahmenbedingungen ze schafen, déi et erméiglechen, d'Talenter vu jidder Persoun ze erkennen an ze ënnerstëtzen. Privat Bildungsariichtunge sinn soumat en onverzichtbare Bestanddeel. Äntwerten op d'Bildungsufuerderunge vum Moar ze fannen, sinn si duerch eng grouss Flexibilitéit souwéi eng openen Innovatiounsgeescht gutt opgestallt, fir séier an erfollegräich ze reagéieren. De jéngste Statistiken no ass d'Zuel vun de Schüler an de subventionéierte Privatschoulen am EST, also am Enseignement secondaire technique, vun 1597 Schüler am Joer 92, 93 op 3390 an dësem Joer eropgaangen. Den OST stellt och domat de wäitaus gréissten Deel u Schüler an de Privatschoulen duer. Dës 3.350 Schüler stellen 14,7 Prozent duer vun der gesamter OST-Schülerzuel am Land. Am Enseignement secondaire, do geet d'Schülerzuel d'lescht Joer liicht réckleefeg, dobäi awer och bei 420 Schüler, wat 3,3 Prozent ausmaachen. Den École fondamentale, déi ass nach gutt bei 7 Prozent, mee ech mengen, dat e bësse verbesserungsfäeg. Mee am Total leie mer dësen Zuelen am europäesche Verglach am Mëttelfeld. Dobäi ass d'Palett vun de Formatiounsofferen an de Privatschoule grouss. Et geet vun Internater iwwer Ganzdagsschoulen zu de spezielle Schoule fir nodeelegt Jugendlecher souwéi privat Institutioune fir ënnert jonk Leit. Net ze vergiessen de gesamte Beräich vun der berufflecher souwéi der Erwuessenebildung. Et ass bekannt, dass en ënnerschiddlech Weeër zum gläiche Resultat féiere kënnen. An eiser pluralistescher Gesellschaft muss et dofir och villfälteg Bildungsweeër an Ugebueter ginn. Dës Weeër kënnen duerch privat Schoulen oft besser assuréiert ginn, wéi jee no regionale Besoin oder duerch speziell Schülersituatiounen en besonnescht Profil entwéckele kënnen. Dat privat Schoulwiese gëtt eiser Gesamteducatioun Impulser a beräichert et noweislech. Dëst ass schonns am Privatschoulgesetz vun 82 ënnerstrach ginn. Do heescht et, ech zitéieren, Les écoles privées de l'une et de l'autre espèce se sont acquis des mérites incontestables pour l'instruction et l'éducation de la jeunesse. Sans elles, la palette de nos institutions pédagogiques en serait appauvrie. Le choix en matière éducative que tous reconnaissent parents sans qu'ouvrir restera en fait. Dës Impulser an dës Schoulaktivitéit sinn also näischt Neits. Och wa mer als Vertrieder vun der nationaler Educatioun dëst net gären zouginn, sou musse mer awer agestoen, dass d'Geschicht vun der Pädagogik am Fong geholl d'Geschicht ass vun de private Schoulkrisen. Gruppenaarbecht, Fräiaarbecht, experimentalen Unterricht, de fächergräifenden Unterricht a villes méi si Léierkonzepter, déi mer de private Schoulen ze verdanken hunn. Konzepter, déi e sech och am ëffentleche Schoulsystem nodréiglech bewäert hunn. Privatschoulen als Innovatiounsträger sinn néideg a bildungspolitesch erwënscht. E Méi un Privatschoule gewäert och eisen Droit civique. Et stellt heimadder den Elteren an den Schüler eng méi grouss Palett vun edukativen Institutiounen zur Auswiel. Aus Schoule si mëttlerweil pedagogesch Déngschtleeschtungsariichtunge ginn, déi a géigesäiteger Konkurrenz stinn. Eng Konkurrenz, déi awer net negativ ze gesinn ass, well d'Konkurrenz och zu méi Qualitéit animéiert, wat eis alleguerten zegutt kënnt. Dës Panoplie un Bildungsugebueter oprecht ze halen, schéngt mer also onbedéngt néideg ze sinn. Ech sinn iwwerzeegt, dass de Verband LCGB Privat Schoulen an dësem Kontext eng wichteg Roll iwwerhuele wäert a mat Avisë ronderëm dem Thema Privatschoule weidergoen, e Beitrag zur Weiderentwécklung vun de Privatschoulen hei zu Lëtzebuerg huet. Et ass mir haut e ganz perséinlecht Uleies hei den Owend dobäi kënnen ze sinn, well dës nei Federatioun Struktur fir d'Privatschoulen am LCGB an d'Liewe geruff gëtt. Et geet hei drëms, dem Engagement an dem onermiddleche Schaffen, deen hei am Land an dësem Beräich geleescht gëtt, op eng adequat Aart a Weis kënne Rechnung ze droen. Doduerch, datt een zwar just emol iwwer Personalvertriedungen an dësem Beräich aktiv ass a fir en anstännegen a qualitativ héichwäertegen Sozialdialog suergt, hei ass den LCGB an dësem Beräich, kann ech soen, ganz gutt vertrueden. Doduerch och, datt een dann doriwwer eraus duerch Verhandlunge vun de Kollektivverträg attraktiv Aarbechtskonditioune fir déi Beschäftegt an dësem Secteur aushandelt an och do huet den LCGB wäit méi wéi Pionéieraarbecht geleescht beim Schaffe sou duerch déi verschidden Acteure ka kucken. Et geet elo also an déi nächste Phas. E weidert wichtegt Element vun eiser Gewerkschaftsaarbecht, nämlech deen, eng Struktur fir de Privatschoulen, hir Beschäftegt an d'Liewen ze ruffen. Eng Struktur, déi hei a Spuerfroe soll ginn. Eng Struktur, déi déi gutt Aarbecht, déi hei an de Schoule geleescht gëtt, soll bündelen a konsequent dofir suergen, datt d'Enseignanten an natierlech alleguerten d'Beschäftegt an dësem Secteur eng optimal Vertriedung kënne kréien, déi op allen Niveauen, am Betrib, also der Schoul, beim Patron an och bei de politeschen Autoritéiten, dofir suerge kann, datt dës Beschäftegt do Gehéier fannen a kréien. Ech wëll an dësem Kontext kloerstellen, datt d'Privatschoulen an dësem Land scho laang keng Konkurrenz méi fir de Secteur public duerstellen. Villméi gëtt hei en héichwäertege komplementäre Beräich ofgedeckt, deen dëst Land op senger offener brauchen, fir kënnen als Gesellschaft, als weltoffen Ekonomie ze fonctionnéieren. Ideologesch Debatten iwwert de Rôle vun de Privatschoule si vun der Realitéit scho laang iwwerholl ginn. Mir sinn eis am Fong all eens, datt et ouni desen Deel am Beräich vun der Educatioun, datt et ouni desen Deel am Beräich vun der Educatioun net méi geet. Et geet dem LCGB an dësem Dossier, esou wéi a senger ganzer Gewerkschaftsaarbecht, ëm de Mënsch, dee schafft, also an dësem Fall a senger Schoul schafft an enseignéiert. Et geet also drëms, d'Intérêtë vum Salarié an de Mëttelpunkt ze stellen, net ëm méi a scho guer net ëm manner. Dofir wëll ech als Generolsekretär alleguerten deene Kollegen, déi sech hei engagéiert hunn, villmools Merci fir hiren Asaz soen, dem nei gewieltene Comité an un der Spëtzt dem Carlo Rosati all meng Félicitatiounen a bescht Gléckwënsch. Dem Alex Bertele, dem Luc Lepage an dem Luc Kremer soen ech Merci fir hir gutt Aarbecht a wënschen hinnen eng gutt Hand fir deen Dynamismus elo och erëm op de Terrain ze kréien. Alleguerten de Kolleegen aus de Privatschoulen wëll ech.